Ngati pali ntchito imene mabwera ndi ulemerero ochuluka ndi ntchito yotsogolera dziko kapena kuti president wa dziko. Mphamvu zochuluka, nyumba zapamwamba, galimoto zapamwamba, chitetezo chokhwima ndi zina zambiri. Ndi chifukwa chake ambiri akalawa mpando umenewu zimavuta kuti ausiye. Lero Factory 265 Media yabwera ndi nkhani ya president amene anakhala moyo osiyana kwambiri, moyo odabwitsa kwambiri pa nthawi yomwe anali mtsogoleri wa dziko. Lero Factory 265 Media yabwera ndi nkhani ya president osauka kwambiri mu mbiri ya dziko lonse lapansi. Kodi mkulu ameneyu ndi ndani? Ngati ndinu alendo, pangani subscribe kuti tidziyendera limodzi nthawi zonse, komanso pangani like ndi share video imeneyi kuti anzanu asaphonye nkhani ya mkulu odabwitsayu. Malawi ndi limodzi mwa mayiko osauka kwambiri pa dziko lonse lapansi. Motena pano agwa kale m'mayesero oganiza kuti president wathu ndi amene angakhale osauka kwambiri, koma ayi ndithu si choncho. Lero tikulowera ku South America, dziko la Uruguay, kuti tikamve nkhani ya Jose Mujica, president osauka kwambiri pa dziko lonse lapansi. Pamene ma president akukhala mnyumba zapamwamba ngati imeneyi, iyeyu anasankha kukhala mnyumba imeneyi yomwe ili kufamu kwawo, komanso nyumbayi ili mu dzina la mkazi wake, komanso 90% ya malipiro ake amayipereka kwa anthu osauka. Pamene ma president amayenda pa mdipito wapamwamba chotere, Jose Mujica amayenda mu galimoto yake imeneyi ya mtundu wa Volkswagen Beetle yopangidwa mchaka cha 1987, komanso njinga yake yakapalasa yomwe wakhala nayo kwa zaka 60. Pamene ma president amakhala pakati pa chitetezo chokhwima chotere, iye amakhala ndi apolisi awiri okha amene malamulo a boma anachita kumukakamiza kuti adzikhala nawo. Lero tabwera ndi zinthu 10 zomwe mukuyenera kuti mudziwe zokhudzana ndi president osauka kwambiri pa dziko lonse lapansi, Jose Mujica. 1. Jose Mujica anabadwa pa 20 Meyi mchaka cha 1935 ku Montevideo, dziko la Uruguay, ndipo wakhala mtsogoleri wa dzikolo kuyambira mchaka cha 2010 mpaka 2015. 2. Mzaka zoyambirira za 1960, Mujica anajoyina gulu la Tupamaro lomwe linkalimbana ndi boma la dzikolo lomwe linkapondereza ndi kuphwanya maufulu a anthu, koma patadutsa zaka zochepa gululi linayamba kuchita zipolowe ndi upandu mdzikolo, monga kuyatsa nyumba, kugwira ndi kusunga mokakamiza anthu ena andale, kupha apolisi ndi zina zosaneneka. 3. Mwezi wa March mchaka cha 1970, Mujica anaomberedwa ndi zipolopolo 6 pamalo ena omwera mowa pamene ankakana kumangidwa atavulaza apolisi awiri, moti iyeyu moyo wake unapulumutsidwa ndi dokotala wina yemwe anthu ambiri amaganiza kuti anali membala wa chinsinsi wotsatira gulu la mkuluyu lowukira boma nthawi imeneyo la Tupamaro. 4. Mkuluyu amangidwa kangapo konse pakukhudzidwa kwake mu zaupandu zosiyanasiyana, ndipo anapezeka olakwa mchaka cha 1971 pa mlandu wokupha apolisi, ndipo anathawa mu ndende kawiri konse. Ulendo woyamba anathawa atakumba pansi kuchokera mu ndende omwe ankamusunga kukatulukira pa sitting room ya nyumba ina kunja kwa ndendeyo, koma mwatsoka anamugwiranso maulendo awiri wonse. President Mujica wasungidwa mu ndende ndi kuchitiridwa nkhanza zoopsa zosaneneka kwa zaka 14, ndipo anatulutsidwa mchaka cha 1985 ulamuliro wa demokrasi utabwezeretsedwa mdziko la Uruguay. 6. Mkuluyu anakalowa ku nyumba ya kufamu ndi bwenzi lake lakalekale lomwe linalinso membala wa gulu lija la Tupamaro, ndipo awiriwa anakwatirana mchaka cha 2005. 7. Kuyambira chaka cha 2005 mpaka 2008, mkuluyu anagwira ntchito ngati nduna ya zaulimi, ndipo mu 2009 anayimira chipani chake ngati president, ndipo anapambana pa chisankho chachibwereza, ndipo anayamba kulamulira dziko la Uruguay pa 1 March mchaka cha 2010. 8. Ngakhale anatenga ulamuliro wa dzikolo, Mujica amakhala moyo ngati munthu wamba, ndipo anakana kupita ku nyumba ya boma kuja ku State House ndi kuyendera mdipito wa galimoto zomwe president amayenera kuyendera. 9. Mkuluyu anakana malipiro ake ngati president wa dzikolo, ndipo 90% ya malipiro ake amayipereka kwa anthu osauka, ndipo wakhala kunena kuti amalandira ndalama zambiri
kuposa zomwe iyeyo amafuna pa moyo wake. 10. Muhika anasankha kukhala mnyumba imeneyi yomwe ndi yachipinda chimodzi. Iyeyu anasankha kuyendera galimoto yake yachikalekale ya mtundu wa Volkswagen yomwe ndi ya mchaka cha 1987. Iyeyu wakhala akunena kuti ilipo nthawi yomwe anakhala osangalala kwambiri chifukwa chopeza mwayi okhala ndi matiresi ogonerapo amodzi okha makamaka mu nthawi yomwe anali ku ndende. Komatu anthu akamati iyeyu ndi osauka, mkuluyu amakana kwa mtu wa galu ponena kuti iye osauka, koma osauka ndi awo amene ali ndi zambiri koma amakhalabe ndi ludzu lofuna zina zochuluka kumagwirabe ntchito ngati kapolo moyo wawo wonse. Mkuluyu amakhala ku nyumba yakeyi ndi galu wawo wa miyendo itatu yemwe amamukonda kwambiri, ndipo galuyu anathyoka mwendo umodzi atamuponda ndi tractor mwangozi bwana presidentiwa. Mu ulamuliro wake dzikoli linachita bwino kwambiri pachuma, ndipo iyeyu anatsogolera dzikolo kwa teremu imodzi yokha. Kodi muganiza kuti pa makandidate amene mwakhala mukuwaona kuno kwathu ku Malawi kwa nthawi yayitali alipo ngakhale mmodzi amene angakhale ngati mkuluyu, kapena mwinatu mkulu ameneyu Ras Chikomeni Chirwa? Ine ndendapita akandipatse moni madera me. I went to the other side, not the political side. Yes. Because political parties, they are just there to make money. Because if we say issue-based campaign, you must follow the rules of the game. Any game have got rules. So if they are saying official campaign will be launched on 19th March, why campaigning starting from where you have won? Political parties in Malawi start right at the point they are elected to be campaigning. The whole 5 years. That's why they entice other parties to be politicking and doing their things instead of doing business, doing progress, advancement. Kumabe Mango kangana basi. Okay, ndiye kuti mukutanthauza kuti simunafune kupanga chipani kukana zimene mukunena. Fubali ma distortions kuchipaniko. Anthu safuna kuti ayime kuti athandize anthu. Akufuna ayime kuti azadya nawo ndalama. Muni support? Ineyo. Yeah. I've got support. Mukudziwa bwanji chifukwa anthu amene ali ndi zipani amatha kudziwa malingana ndi mwina akachititsa misonkhano amaona kuchuluka kwa anthu amene abwera koma samadzoti ati ndi ma area chairman ndi pali njira zingapo zimene amatha kudziwa ma primary elections amaona anthu akubwera kudzapikisana amadzoti zipani mangamo anthu alimo. Munthu ngati uli pawekha ngati independent ungadziwe bwanji kuti kumbuyo ngakula anthu ochuluka choncho? Okay. Anthu sadziwa zimene amenena kudziwa. Ine ndikuwadziwitsa zimene amenena kulani kudziwa. Yeah. I'm fighting for their rights. The Dangerous Drugs Act, Chapter 35/02 of the laws of Malawi. Many people are saying industrial hemp, but there is no industrial hemp in here in the laws. So this is industrial hemp. People love this. To make products of industrial hemp. Yes. This could have been happening from this growing season. 1 kg of industrial hemp fetches 2,000 according to Enviglo. So Malawians need money.